KS Lian YouTube channel panin ah hong muak kik leuleu ing ei le maw. Tuni October kha 29 ni in ah Chin State sung thuthang khat le nih le Zogam sung galvai tulaitak dinmun pawlkhat gensuakna nei ni. Tua khit tak ciangin ah Pu Suan Kim in ah zong hih Zogam sung thu me kitel ding vai tawh kisai hi ta leh Zogam galvai tuamtuam amah i muhzia gennate zong ngaisuk khawm ni. A masa in ah i gen ding Chin State thuthang. Khalkha myo ah SAC te in ah election kibawl nading vai tawh kisai in ah CDF Khalkha te lam panin ah nasep nopna nei hi ding hiam, nitak vak khiat loh ding in ah thu pulak khiatna ong nei hi. Chin State Khalkha myo pen mipi om khempeuh maw, nitak vak loh ding curfew pen October kha 29 ni a kipanin ah maikum January kha 31 ni SAC te in ah election a bawl hun sungin ah mipite nitak vak loh ding in ah CDF Khalkha te in ah pulak khiatna a nei ahi hi. SAC te in ah nisim phial in ah bom khiatna nei kawikawi in ah mipite inn le lo, van le nate mipite a kipanin ah zong sihna manna ki-om in ah hih bangin ah mipite lausak nasepnate pen ong nei in ah tua huhau dungzui in ah election te pen kitel theih nading vai hawm in ah mipite in ah me piak theih theih nading in ah na a sep laitak uh ahi hi. Tua bek tham lo in ah hih election vai paulap in ah SAC te in ah Chin Pyine bup sung bang phial pen SAC te in ah bom khiatna nasia takin ah ong neih laitak uh zong ahi hi. Tua hangin ah Khalkha a om mipite in ah October kha 29 ni panin ah maikum January kha 31 ni nitak nai 7 panin ah zingsang lam nai 5 kikal peuhmah pusuah loh dingin ah thu pulakna nei khia uh hi. Tua hi in ah hihte hangin ah mipite in ah lungduai takin ah ong na thuaksak kenken lai in ah mipite tawh kigawm khawm, mipite tawh pang khawm in ah a nasepnate mate hih curfew te pen i zuih kim ciat ding kipulak hi hang, a zui lo om a ahih leh bang lo khat in ah mate kapkhakna cih bang om zenzen a leh vaipuak kila lo ding hi ci-in ah CDF Khalkha te in ah laisuah khiatna nei uh hi. Hih CDF Khalkha te in ah amau Khalkha hih election kitel vai ding tawh kisai in ah bang geelna nei uh hi ding hiam, SAC te in ah hih election a telna, election bawl nading vai tawh kisai in ah nawngkaisak nuam a mate nitak pen election a bawl nading munte khawng pen kap nuam maw, nawngkaisak nuam maw cih pen kithei nai lo hi. Ahi CNA te a hua mahmah khat, Ko Ko Maung in a genna bang hiam cih leh hih election kibawl ding hun sungin ah CDF Khalkha te in ah SAC te a panpih theih nading election pen nuamtakin ah a bawl theih nading uh nitak mipite vak khiat loh ding pen a pulak uh hi cih bangin ah huiphanna ci ding maw, gensiatna nei in ah, ahi hangin ah a tuinai huam in ah SAC te in ah Khalkha te zong ong dawm nawn lo ta maw, Khalkha myo ne ah bom khua nih bangah ong khiat khin ta in ah, hi hangin ah zong a si a liam kiom khin in ah, tua bek tham lo in ah Khalkha te, CDF Khalkha te ngiat in ah zong palik sakhan a kapna panin ah palik guk bangin ah zong a nuntakna bei lawh ci ni maw. Hih dan teng i et tak ciangin ah hih election vai tawh kisai bel CDF Khalkha te in ah a hih theih zah in ah nawngkaisak zaw dingin ah zong kilamen zaw hi. Bang hiam cih leh hih CDF Khalkha te pen amau gambuaina hangin ah thautawite ahih manun ah hih election te pen amau pen a deih vet lo kipawlna khat zong ahi hi. CNA te cih ciangin ah gambuaina hangin ah kiphuankhia hi lo ahih manin ah hih election vai tawh kisai bel amau a dingin ah zong a buaihuai lo ci ni mate. Zo zawzaw tawh kipawl theih nadingin ah na a sep laitak uh hi lel in ah SAC in ah zong ong zosuak khia la hih revolution nasepna ong awng mian lo a mate ong matut kei zenzen a leh SAC te tawh kipawl in ah dinkhop theih nading geelna nei. Tawlanzia nasepna gamvai dinmun pen i gualzawh zenzen a leh lah mipi tawh pangkhawm in ah nasep khop theih ding cih zong amau lam nihte tawn kawm in ah tu laitakin ah na a sep laitak uh ahihna dungzui in ah hih election zong pen amau deih takpi in ah kham khen lo lo hi. Tua ahih manin ah CNA te lam panin ah amau hih Khalkha vai pen tuni tan ciang dong laisuahna bangmah nei nai het lo in ah CDF Khalkha te in ah CDF Khalkha te bek in ah hih Khalkha khuapi ah nasepna ci ding maw, mate galvai nasepnate bel amau tu lamtak ciangin ah ong nei toto zaw uh ahi hi. Tua banah SAC te in ah Mindat myo zong pen bom khiatna nei in ah Mindat myo ah om palik len phualpi gei pen khonung zeihta ci-in ah hih van kikoihna maw, hih zeihta phualpi khat pen SAC ten ah hih bangin ah bom a khiatna hangin ah a sukkhak zong om hi. October kha 27 ni nitak nai 8 kim pawl in ah SAC ten ah vanleng tawh nasia takin ah bom khiatna nei hi ci-in ah mipite genna tungtawn in ah kitheikhia ahi hi. SAC te lam pan nih vei a khiat uh hi in ah inn le lo tampi tak zong kisia in ah mimal zong pen a sukkhak zong pawlkhat om hi ci hi. Hih tawh kisai in ah mipi khat in ah, a numei khat in a genna ahih leh pen Myanmar palik lui gei kim bel a khiat hi in ah khonung zeihta a kap ngiat ahi hi ci hi. A paisa, hih bangin ah kapna ong neihna hangin ah mi li in ah liamna ngah lua hi ci-in ah media te tungtawn in ah pulak khiatna nei hi. Hih bangin ah liamna baina a thuakte sung panin ah gal sungah kiman mi nih zong liamna ngah hi ci hi. Tua hi in ah hih a khonung zeihta a pen amau a mimatte uh pen koih hi kha dingin ah zong ki-um mawhmawh hi mah leh amau Mindat te lam pan bel genkhiatna nei lo in ah tua hi kei leh hih gal sungah a mat mi nihte a liam nading thu zong om lo hi. October kha 26 ni in ah zong hih palik sakhan lui gei teng zong a kap khin ahi hi. SAC te in ah bel tu nai huam in ah Mindat le Kanpetlet pen lim kap mahmah maw, Matupi miu bel tu laitak bel hong phadawm sam in ahi zongin ah tu nai huam in ah Mindat tawh Kanpetlet, Matupi hih teng pen nasia takin ah bom khiat ngeingei in ah Paletwa bel hong khiat kik nai sam lo hi. Khatvei a khiatna ah mi thum le li bangin ah zong a nuntakna hong bei lua hi. I gengen sa mah bangin ah SAC in ah election a bawl theih loh nading hih bom a khiatna myone li teng pen a hih theih zo in ah van lam panin ah a vik ngekngek hi in ah tua lo Falam bel bom khiatna nei lo maw. Tonzang bel a bom nih vei hong khiat khin in ah tu nai huam lam in ah tu in ah SAC te lam panin ah zong lak kik nadingin ah gelna lianpi nei ahihna zong tuni in ah gen sukpi ding pen zong ahi hi. Tua ciangin ah Kali myone, Kali tawng pai lam maw, Sostal lam zong pen nasia takin ah SAC te in ah galmai nawhna a nei ahi hi. Hih Sostal lam pen Kawlpi panin ah Zangkong Mali kizopna lei lamah kitotna mun mahmah mun khat zong ahi hi. Hih Gangaw lam pen i gensa mah bangin ah KKG i cih maw, CDF KKG, CNA te khutnuai a thautawi kipawlnate in nasepna munpi pen hi in ah a beisa hun in ah zong nasia takin ah hih CNA te makaihna tawh galmai nawt in ah SAC te phualpi zong honpi khat zong a luak kik uh hi mah leh tu in ah SAC te in ah nasia takin ah galmai nawt kik a tul nai mah in ah mimal zang in ah a paina uh panin ah hih Kali le Gangaw kikal mate khua tuamtuam a thoh cian cihte pen SAC te in ah inn pawlkhat mei tawh haltum hi ci-in ah mipite tungtawn a kitheikhia hi. Hih thoh cian khua khawng pen October kha 28 ni sun kim pawl in ah Taya kong panin ah mimal 100 val tawh SAC te lut in ah a hal uh ahi hi ci hi. Hih bangin ah SAC te in inn a hal tak ciang a tamzaw pen thautawite i kiphualsatna mun le mualte bel hal nuam pha deuh uh hi. October kha 27 ni in ah zong a Cunciang khua khawng zong mei tawh a halna khawng zong om hi ci maw. SAC te amau a tuntunna uh pen halto ngekngek uh hi tuak hi. Tua hi in ah hih Gangaw lam zong pen a sawt lo in ah SAC te khut sungah tung kha thei dingin ah zong ki-um mawhmawh. Tua lo Myauk lam, tua lo in ah a Nawttal lam maw, Myauk pai lam, Khampat lam zong pen koi ciang tung ta hiam cih pen kithei lo hi. Bang hiam cih leh mipite pen a taimang hi ta in ah thautawite bek a cian lai hi mawk in ah kido kikapna na sia maw na sia lo cih zong kithei lo in ah Khampat nai huam tung ta maw tung nai lo maw cih zong bangmah kithei lo in ah amau Myauk pai lam zong pen pada kipan Kawlpi le Tamu kikal khempeuh pen election kibawl ma in ah a vekin ah a luak nuam uh ahi hi. Myauk pai lam hi ta leh tawng pai lam hi ta leh SAC te bel hong lawhcing kha thei dingin a ki-um mawh zaw maw. Bang hiam cih leh mimal tampi tak zang lua mahmah uh ahih man ahi hi. Tua ciang Zogam lam galvai thuthangah paito ding hi lehang pen October kha 28 ni in ah SAC te in ah nitak lam tak ciangin ah vanleng tawh mimal Kawlpi panin ah a za a sim bang pen hong puakto leuleu hi. Helicopter tawh vial nga bang kileh ngekngek in ah mimal puak ahihna Tedim mipite tungtawn in ah kitheikhia ahi hi. Hih a puakte tamzaw pen Tedim khuanawl lam maw, Tatkong lam, Tonzang neh lam, Tatkong khanga a setmuh sangah kiphualsatna nei in ah om zihziah hi ci-in ah zong a mute in ah genna nei hi. October kha 28 ni mah zingsang lam nai 7 nai 8 kim pawl in ah SAC te bel Zalui lei maw, Tonzang lam manawh in ah Zalui lei ah khawl hi ci-in ah a pulak khia om hi. Hih tawh kisai in ah koi ciang tung ta hiam cih bel kithei lo hi mah leh Tonzang le Tedim kikal lampi tunga khua om ahi Tekzang, Vialcian cihte pen galtai in ah a om uh ahi hi. Hih Tonzang le Tedim kikal ah thautawi kipawlna PDA te bel om hi in ah, hih PDA te om hangin ah bel amau dal ngam lo dingin ah kiummawh zaw hi. Bang hiam cih leh hih PDA te thautawi kipawlna khat ahi sinsen in ah uh hangin ah thautawi thei sinsen pen 50 zong om lo kha ding uh hi. Tua hi in ah vanlena zong kicing het lo ding ahih manin ah hih SAC te Zalui panin ah galmai nawt suak in ah ong pai a le bel koici ciang dinmun tung thei ding hiam? Hih Kawl Tekzang, Vialcian cihte bel inn khawng ong hal ding pen lunghimawh huai sim tham in ah, a thautawi ten ah i nan zawh kei a ding le mate diakdiak PDA ten ah nan zawh ngei loh ding pen sinsosak se lo, mai khawng tawh hih se lo in ah i kap het loh ding zong thupi ding hi. Hih bangin ah thau tawh kap in mai khawng tawh i hih hangin ah a zo tuan lo ding i hih manin ah amau pen sinso in ah inn pen ong hal tum mang kha lel ding ahih manin ah mipite i khual a le pel i zawh kei a ding le i koih i chet zawk ding pen zong thupi mahmah ding hi. PDA makai Sian Kip Cin in ama i genna hi le bel hih pen zuau thu hi. SAC te Tonzang lam manawh in ah pai het lo hi ci-in ah pulak khiatna nei hi mah leh a tamzaw in pen Zalui ciang bel tung khen ta hi ci maw. Pawlkhat in ah zong bel a kileh kik hi ci zong om leuleu hi. Paisuak maw, kileh kik maw cih bel confirm theihna bel om lian lo hi. Ahi zong PDA te lam pan a om nawn lo hi ci eite SAC te bel kileh kik maw hi kei leh lampi zik zui lo a mate gun pelhna om ahih manin ah gun pelhna lampi lam tawna mualtung lam kahto a pai maw cih pen zong gen theih om lo ahih manin ah tu laitak a Tekzang, Vialcian gen loh Tonzang khuasung khuanai a te galtai in ah tu laitak in ah om khengkhang uh ahi hi. Tua hi in ah galkapte bel tu laitak in ah Tedim ah pen tam cih tak a tam in ah Tonzang a paisuk bangzah hiam mate a 28 ni a nawnte zong pen za a za a sim mah pha veve ding ahih manin ah mi pen galkap mimal bekbek pen a tawm pen 300 400 kikal bel pha ding in ah kituatsak in ah ni thum sung in ah ong nawn galkap 300 valte in ah Tonzang pen luh kik ding in ah upmawh huai zaw cih i gensa mah bangin ah Zalui ciang paisuk ahihna a Zoland makai Gideon i pulakna tungtawn in ah zong a kitheikhia hi in ah hih vai ah bel tampi tak Tonzang luh ding cih bel za ah 70 80 bel upmawhna om khin banah pai khin ta lai ahih manin ah hih 300 400 te a vek uh in ah Tonzang ah manawh suak uh hiam cih zong bel mimal lian bel kithei nai lo maw. Ahi zong upmawh huai zaw in ah Tonzang tu laitak in ah a uk Zo Mumung CDF Tonzang makaihnate in ah bel laisuah in ah khat nei gemgam in ah maw hih Tonzang bel a kimawk lak maten olno tak in ah Tonzang bel a kiluah ziau cih bang hi lo ahih manin ah SAC te hi ta leh a kipawlpih tuamtuamte bel Tonzang bel kimawk piak lo ding hi ci-in ah Zo Mumung in ah pulak khiatna ong nei khia hi. Tua bek tham lo in ah hih SAC a panpih hi ta leh hih ZRA te ci ziau na mite tom in ah a panpihte bel Tonzang kikhahsuahna khat nei leh ong kidawm lo ding hi cih bangin ah pulak khia mawk hi. Mipite bangin ah vau mawk ahih manin ah a hoih het lo ngaihsutna khat zong ahi hi. Bang hiam cih leh Tonzang sup hangin ah hih bangin ah mipite bel gawt theih nading lampi zong zawk ding hi lo in ah koici leng Tonzang uk theih zawk ding cih lampi a zon zawk ding uh hi mah leh hih bangin ah SAC te Tedim pan kuankhia cih a kipan galgim nam mahmah in ah mipite taimang ta in ah a omna uh panin ah hih Zo Mumung zong bel lungkham mahmah ta hi ding hiam? A panpih khempeuh pen nidang in ah mate a nuam takin ah ong kikoih lel in ah nuntakna liang pen ong kisukha lo hi mah leh tu in ah Tonzang pen ong kikhahsuah ngeingei a leh na nuntakna ding uh lauhuai ding hi, ong kidop koih nawn lo ding hi ci mawk ta mate. Hih bang ngaihsutnate pen a hoih het lo ahi hi. Hih Tonzang piak nop kei leh tu laitakin ah na uk laitak uh hi ven, hoih takin ah na dal zawh kei vua hi leh no lam pan zong galkap kicing nei lo, thavui thautang kicing nei lo hi lel na hih manun ah hih bangin ah mipite pen vau ding pen hoih het lo hi. Amau bangci danin ah laisuah nang nei khia hi hiam cih leh CDF Tonzang Zo galkapte in ah a langpangte theih ding mate, mipite theih ding ci-in ah thu tuamtuam ci-in ah October kha 28 ni ci-in ah laisuah khiatna nei hi. CDF Tonzang Zo galkap cih pen Tonzang Township Council ukna nuai-ah kipawlna khat hi-in ah Tonzang gamah thautawi maw a kembit dingin ah kipawlna khat ahi hi. Tua mah bangin ah Tonzang Myone Council zong Chinland Council ukna kipawlkhawm in ah mipi gamup kipawlna khat ahi hi. 2024 May kha 16 ni in ah Chinland Council te ukna nuai-ah thautawi tuamtuamte kipawlkhawm in ah CDF Tonzang Zo galkap le CNA CDF cihte in ah Tonzang Myone sung pen galkapte i phualpi le palik phualpite a kipan ZRA te i phualpi teng pen ni thum sung drone tawh nasia takin ah kikap ngeingek in ah tua khit tak ciangin ah leilam panin ah ni nga sung sinsen kikapna om ahi hi ci hi. A ni giat ni ciangin ah Cikha le Tonzang kila zo pan ahi hi. Hih bangin ah kido kikapna sung panin ah Chinland Council hi ta leh a dote lam pan maw galkap 15 in ah Chinland Zogam a dingin ah a nuntaknate uh hong piakhia ahi hi. Kawl galkap le ZRA te kigawm in ah mi 40 val kikap lum zo in ah 30 val pen kihingmat zo hi ci hi. A tunga thu kong sutna uh pen haksa pipi in ah Tonzang gam, Tonzang khuapi pen a kila ahi hi. Kawl galkapte le ZRA te khut sungah baihno takin ah kimawk piak lo ding hi. A zenzen in ah hong lak zawh vua ahih leh zong pen Chinland Council thautawi kipawlkhawmte in ah hun khat teitei ciangin ah hong kikap kik, hong kila kik veve ding hi ci-in ah mipite kong theisak uh hi. Tua huhau in ah Kawl galkapte le ZRA te a panpih teng pen hong kihehpih zo nawn lo ding kong telciansak uh hi ci hi. Tua ahih ciangin ah Kawl galkapte le ZRA a panpih tengin ah a tunga i gente ciamtehsa nei, ciaptehsa in ah na lungsim tek vuah nei un ci-in ah genna nei hi. Tua hi na dina i gensa mah bangin ah Zo Mung Mung pen, Zo Mung Mung in ah hih Tonzang pen olno takin ah a kila myuh khat, khuapi khat ahih loh mah bangin ah olno tak mah in ah zong Tonzang myuh panin ah ka kihemkhia kei ding uh hi, ka pia kei ding uh hi cih bangin ah genna nei in ah, ahi zongin ah khahsuahna ka neih zenzen uh leh ZRA hi ta leh Kawl galkap a panpih peuhmah kong dawm nawn kei ding uh hi ci hi. Hih bangin ah i lungngaihsuk tak ciangin ah hih Tonzang a khahsuah kik ding pen nasa lua mahmah ahih manin ah a panpih a theih peuhpeuh pen ka kaplum ding uh hi cihna hi ta mawk hi. A beisa in ah kikoih lel ahi hi a ci nuam maw. A panpih hih ZRA hi ta leh, CNA, ZRA hi ta leh Kawl galkap a gumte bel Tonzang ah Zo Mung Mung i ukna nuai ah kuamah om nawn lo ding hi. A omte zong pen Zo Mung Mung in a innte a khakcipsak hi lai hi maw. Tua hi in ah aman koi ah kaplup sawm hiam? Khua khat khit khua khat lut a, a panpih a theih peuhpeuh kaplum ding cih bangin a gamtat sawm maw cih bel kithei nai lo. Tonzang pen hong khahsuah ngeingei leh hih Zo Mung Mung phoihte bel damiahpi khat a suah ding lauhuai mahmah ahih manin ah mipite kidawm takin ah zong i om ding thupi mahmah hi maw. A diakdiak Tonzang gamhuam a om hi phadeuh in ah, a diakdiak Tonzang gamhuam a omte kidop ding hong hi phadeuh ding hi. Bangbang hi ta leh hih Tonzang cih khong bel CDF Tonzang thautawi neu khat i ukna huam hi in ah, CNA te om kei leh bangmahpi ahi lo khat hi in ah, amau le amau a kitheih ding thupi hi. Zoland le ZRA te i lakna mun khat cih lah hi khin lo in ah, hih thautawi za zong a pha lo ci ni maw, tuate i ukna nuai pen Kawl galkapte a dingin a baihtakin a lak theihna mun khat ahih manin ah Zo Mung Mung thautawi gina zong hi lopi khatin khuapi a tan kik ding tak ciangin ah mipite vau gawp cih bel a zumhuai mahmah khat zong ahi hi. Tua hi in ah hih galvai tawh kisai bel tuni tan ciang a ZRA te lam pan zong bel a kap sawm mahmah a ci zong om maw. Kawl galkapte lam pan i beh laplap lai in ah, tua bek tham lo pawlkhatte genna Tuithang lam mate hi lai lo lam paina Tuithang lam ah zong sena beng tawh paisuk a ci zong om in ah, bangbang hi ta leh hih Tonzang bel kap kik ding cih bel za za zong a kician sinsen hong hi pian ta ahih manin ah, Tonzang khua sunga omte bel i kihepkhiat, a kihemkhia nai lote kihepkhiat photphot ding thupi hi. Bang hiam cih leh Kawl galkap cihte bel amau vanlam pan a utna nau pan a kap thei ding dinmun a om ahih manin ah, inn le lo cihte bel hong khual het lo ding, hong kap phial mang ding ahih manin ah, ei sungthau tawi mate, ZRA le CNA te kikap ciang cih bang hi nawn lo in ah, vanlam pan zong nasia takin ah huhna pia ding cih theihsa ahih manin ah, Tonzang a om mipite bel kihepkhiat limlim ding pen, kei bang hong deihsak ing maw. Bang hang hiam cih leh hong manpak kei henla hi leh hih mipite kigen thei ding banah vanleng i bomkhiatna a kipan thaupi thauneute a gingte zakna hangin ah lungsimte mahmah zong kisia thei, lungtangte mahmah zong man nawn lo thei, pongman lo thei, pumpi ngiatin ah zong lel ding ahih manin ah, tua lo Zogam sung galvai, tuni tan ciang bel hot news lua ci ni mah leh kido kikap luatna om lian nai lo samin hih Taingen lam a kahtote zong bel koi ciang tung ta hiam cih zong a gencian theihna le, a gen lian zong om nai lo maw. Pawlkhat i genna bel Theizang tung ta hi a ci zong hi mah leh, thautawite lam panin ah bangmah pulak khia nai lo ahih manin ah a thei kuamah kiom lo phot hi. Bang hiam cih leh mipite kiom lo ta ahih manin ah thautawite na genkhiat kei nak uh leh mipite lam pan bel theihtheihna kinei tuan lo ahih manin ah i theih leh zong bel a hun zui in ah kizasak toto zel lai nin la maw. Tuni thuthang le Zogam sung galvai pawlkhat, i genna, tua zah tawh a khawlbawl hi nin la, tu in ah Pu Suan Kim in ah hih kiteelna vai ding tawh kisai le Zogam thu tuamtuam a gennate ngaisuk khawm ni le maw. Tulaitak campaign kipan. Tua campaign pen bang hiam cih leh 2021 ah aana teng khit cianga campaign hi na. Ahi a tua kipan campaign pen kiteelna ding campaign. Tua lo dang khat a leh campaign cih pen a kipanpan hi na. Tua pen 2021 a aana kiteng khit a 2022 ciang long campaign a om ahi ve. Tua pen revolution campaign kici. Revolution campaign a cih pen khatna Kawlgam democracy pen a lemlia hi leh lakik ding, aana tawh lakik ding ci a, tua pen revolution campaign. A hang pen aana teng pen galkap, mipite le taiyinta ten a khansa teng a kipia zo teng in ah campaign a bawl tun kum li campaign bawl in. Tua pen, deih hong bang lo, lamet hong bang khin lian lo, hun beisa ciangciang ahi level. Tangte, Wate in ah thauvui thautangte a tam van hun lai a. Maw, Kukan ahi zong, Tang ahi zong, AA te hun lai, Kachin hong pam a ciang te hun laite bang hi leh, sia lo, Shan gam lam pan hong nawk suk uh pen tampi tak gamlapi hong nawk. A yang tun tua teng khempeuh a vek phial a tun kileh kik. Tua ciang a khuahun pen kipei bialbial, kipei bialbial. Tua lakah a poi penpen bang teng hi ding. Khatna, innkuan a inn tan cih khawng, a inn kang cih khawng. Tua khit ciang, khuttawng khetawng tampi tak om ding. Kaya lamah zong khuttawng khetawng tampi om. Ei lamah zong galkapte a diakah, Zomi thautawi, ZRA sungah zong, tua khit ciangah CDF Tonzang, i sanggam Zote, a diakah Thang Suan Mung makaihna nuai-ate zong, tua khit ciangah PDA sungah cih bang ahi zong, thautawi a phualphual a kiom ahih ciangah tua sungahte pen honpi khat a si om ding, PDF sung, Zoland sungah ci ahi zong, a CNF ngiat ah zong a ki-ap man khangnote tampi tak om. A si man honpi khat om. Tua ciang tua teng pen hong tho kik lo ding. En a site zong bel a si hi mai inah, a diakah khuttawng khetawngte a dinga, a nunna uh tampi tak kidang ding. Bek dom lo a, innkuanpihte, a site innkuanpihte in zong, supna tampi tak om ci aw. Hi na tu laitak lian pen khuahun, a ngei hong bang lo. Revolution ci leng la, amah kiang hat zo sam lo. Taintate na huh ciang a piang hin. Taintate zong siang gen leng, tainta cih hanga, tainta lakah a hat phadiak pen, KNU le KIA. Hih gel zong la, tainta a sit zaw deuh lakah a hat hi na. Tua lo tuang hat thak pen AA hi na. AA te ma pongmana a hat lel bel Kawlgama. Nidanga, communist a deihte, communist a deih Sen miu nuai pian namte, a Sente hi pah kei zong a, in Shan gam kimate communist lam zaw deuhte a hat hi in ah, a diak tua lakah Wah, tun Wah na ngen zong Sen in tampi tak bangci dia khalna bawl maw. A hang pen Wah lam pan van tam kingah lua. Kawlgam ah van hoih, Tainta ten van hoih tampi tak ngah. Min Aung Hlaing in lah SAC mah in, a Sen zong hong ma et kik, hong lim ma et mahmah. Cih dinmunte, khuanteng kipei bialbial in. Tun Kawlgam pen bangbang hi leh, tawlan hi a cih hun pen a om lai ahi phial zong a, a mei a mit nuam kei khat a a om pian hi in ah, tawlan hi a kici pen hong hat lo nawn lo in, tun bang hun hiam cih leh campaign, Zomi ahi zong a, Kawl ahi zong a, SAC tawh a kiho thei zaw deuh namte, lamkhat pan SAC tawh neutral khawng a omte ahi zong, tawlan hi a uang a a lut lo zaw deuh gamte campaign kipan ta. Tua lo tawlan hi lut lamte le bel kipan lian lo, tua ciang CNF zong tu dong ciang a kipat ding bel gen liang sam lo maw. Kipat ding gen liang sam lo, tu ciang ciang a genna bel nial ding cih bel a gen lai hi in ah, bang ciang hi lian ding bel kithei lo. Tawlan hi hong election hong man leh, tua hun ciang tawlan hi pen koici pai ding? Tainta tawlan hi lut kik ding maw, ahih kei leh Spring Revolution pen om damdam a tawmtawm a om om zai sam ding maw, tua pen kigen thei pha lo. A huampi a pen bel ahih leh Spring Revolution i cihcih pen, den a i gen dan a a mei bel a mit pian hiauhiau ta hi in ah, tua lakah Tainta tawlan hite, tua lakah hong kah thak zaw deuh AA pen, Tainta tawlan hi lakah a hat lok pengpang lo. AA te pen nidang, 2009 khawng a Laiza khawng peuh ah a om uh hi in ah, Laiza khawng peuh ah training kah a om om hi lel in, a hia nidang hong bang nawn lo, tun tu hun ciang a Aung San Suu Kyi te hun lai ngiat mah zong, AA te phuai teng bang pen terrorist, Tainta tawlan hi rebels group a kituat lo in ah, terrorist ngiat a kituat, terrorist cih ciang a tup a nei phial zong a, bangci dia UN i kipawlna thu le late zui ngiat lo a, siat nading zong ngiatte terrorist kici. Tua bang khat a NLD government na ngen zong a AA te tatmat ngei hi in ah, yang tun tua pen hong daupai in ah, a diak a tua Spring Revolution i cihna sungah a daupai penpen AA hong suak in, a hiang tua AA a daupai pen zong tun amau tumtak a Rohingya te pen AA sungah om in ah, Maungdaw cih khawng, Buthidaung cih kimte ah, Bangladesh tawh nesat lamte diak ah Rohingya tampi tak om in ah, tua mite pen a tawntung a simmawh thuak, Kawlte in simmawh bawl, tu-in ah AA in simmawh bawl. AA in a simmawh bawl ciang a tun Kawlte in Rohingya zang kik leuleu in ah, AA le Rohingya galkap Salvation Army te khawng kimu kei, kituak kei, Maungdaw kim khawng ah, Buthidaung khawng ah kinuainawi kithatthat lel ahi ve ua. Tua pen bang hiam cih leh, AA a ding a zong nesat lam kim peuhmah bel amau ding a kituak kilawm khat a buai khop ding uh om in, ahi zong tua tawlan hi kala buppi ah a daupai pen nuam a sa pen ci ding maw, thuakna uh bel nasia mahmah. Maungdaw lak khawng bua zong baihvat lo, Buthidaung pan a, Buchok, bang a, kua hi a, Mon Pyine lam pan a gal lelh ciang a, Buthidaung lam a kipuak pa, a min nidang lot ngah ngei veng, tun lot ngah nawn kei mawk ing in ah. Tua tak khawng, tua tak pan a a lelh uh ciang va tai in ah, Maungdaw va delh phei. Maungdaw a om lai ding tawh kigawm in, tua tak a Maungdaw hoih ahih ciang a sawtpi tak AA in do. Tua mun ah zong AA te sawt tampi tak, si tampi tak a kheu, a bai tampi tak a khut tawh tawng. Tua za sawtpi Maungdaw lian bang sawtpi kido. Gentehna in tua Western Command, An khuapi a, An khua a Western Command liah a lak uh sang a, Maungdaw a a lak pen sawt zaw pek. A um cih uh, a um cih khit thakhat a la zo dek suai lo, sawtpi a kha tampi a kai sawt zaw pek. In Kawlgam kidona lakah Maungdaw kido khawng zong a historic mahmah maw, a lunglut huai mahmah le nasia mahmah pawl hi in ah. Tua lian mah hi le ve. Galpi nihna lai khawng a zong hi leh, tua Maungdaw kim teng mah zong Japan te hong tun ciang a, Aung San tawh a kipawl thei Yakhai te na, Buddhist Yakhai te na, British te tawh a kipawl Rohingya te pen a tha a tha dai ve. Maungdaw kim khawng mah, Buthidaung khawng mah. Tua ciang hih kim kuam teng tua Maungdaw, Buthidaung cih te khawng, Buthidaung cih te khawng kuam teng pen a buai a buai uh. Haksatna tampi tak tuak, tun zong tuak tuak lai uh ci a gen hi hang. Cihnopna, Taiyinta te lakah AA te pen tuma kum 20 khawng bangmah hi khol lo. A hiang tun hong hat mahmah. A hat mahmah sam hang tun zong amau tawh kituak kilawm khop. Rohingya tawh Maungdaw, Buthidaung kim teng kua a kinuainuai uh. Tua ciang amau khop a buai veve uh. Tua lo, tu laitak lian in ahih leh a daupai Ta'ang zong a nung buai kik ek thei ding pawl a om. A hang in ah Taiyinta lakah KNU hat, a hat luat lo ang hat, KNU a hat mahmah ding kim lai. Checks and balance a kibawlna, Yakhaite a dinga Maungdaw a om mah banga, Yakhaite a ding Rohingya om banga, KNU a dinga zong hi leh, Pu Karen te ci ding maw, a kei leh Buddhist Karen te ci ding maw, sawtchit tu nuai khawng a te om hi na. Tuate in ah mun hoih teng luah bilbel. I Myawaddy kim teng, KK Park i cihte, Shwe Kokko i cihte, sum lom lutna teng pen sawtchit tu lamten limlet zaw in, tun tuna in ah SAC lamten zong diang kik kei in ah vanleng tawh bang tawh lut kik ciang ua. Daupai ci ding maw, KK Park pen tun la kik zo in gamdang mi bang tun a 20,000 bang a man ahi ve. Gamdang mi 20,000 bang a man. Tun gamdang mi mat ding om lai, a mat zawh nai lo zawh honpi khat om lai. Tua pen Shwe Kokko kim ah om tham lai na, KK Park kim ah teng pen a mat a man khin. Tun tua kim kuam ah, Myawaddy KK Park kim kuam ah a mat zawh teng pen tun a 10,000 val a man khin. In ah tua KNU a hat ding pen Buddha Christian cih idea tawh khen uh hun lai pek a khen uh hi na. Tua khen suak zo bilbel tu ciangciang kitawng nuam taktak lo, a hiang a kilem thei tuan lian lo cih khat om. Tua lo KIA te bel tu ciangciang amau sungah a langpang ding a hat kina a nei uh om lo. Tua ciang amau pen lemzaw, KNU bang sang KIA bang a lemzaw pian kei hi na. A hiang KIA te zong amaute mah in ah a pat tahtah veve. Amau mi bel ahi lian sam lo, Ta'angte pen a taktak a Ta'angte zong pen a pil lo uh ci ding maw, ken bel tam tel keng in a a tat dan uh. Nidang a amau a pan tah pen KIA te khawng mah hi na. Tua ciang a Kokang te khawng mah tawh, Wa te khawng mah tawh, tua kim le lim vang teng a diang to kei uh hi na. Amau pen a gam le lei uh mahmah zong pen, bangci dia Shan gam lak ah zong themcik a tawta veve pawl hi na. Ahi a tu nai a hong tat thei uh ciang bawk kiphasak kei. Amah a taktak a Ta'ang ci a ka mun ka mual uh hi a cihna munte ah Palawngte mun le mualte tampi tak pen Kachinte khawng tawh teng khawm ahih ciang a tua pen Kachinte Shan tawh nesat hi tai ciang maw. Laiza khanglam kim kuam ah Kachinte tawh mun le mualte, Kachinte omna teng pen hawlkhia mangin pawlkhatte, bangci a, a zum khawng halsak in ci khawng, a khut khawng lamsak, ken gei khawng a omsak in ci bang. Tua bang a Kachinte dawm lo ahi ve. A tua kawm le tun zong a Min Aung Hlaing lah campaign bawl ci taka amau lamah campaign bawl in, nuai ngiatngiat. In ka gen omna bel Ta'angte zong pen a hi ding za daupai tuan lo. Daupai ding tawh kibang. A hiang a lawm ding te a gal piang miak e. A Kokangte tawh lah a hi ding za hoih taka kilem zo lo. KIA tawh bel gen vet lo. Tun kisusia, mailam cing kitelkhia le zong kikap ek mai thei ding dinmun a om lai zo. Tua khit ciang a, a Wate khawng zong amau tum taka a hat dan a kingaihsun pong mawk in a. In mailam ciang pen amau zong pen haksatna tuak zo thei lai ding maw. In Ta'angte. A hang pen amau le amau a sipuai lah tua zah pia nei tuan sam lo ahih ciang a, amau le amau a ki-support zo lo. KIA te leuleu ciang pen amau a hat theih ding dah khat ma. Thauvi thautang zong pen a hoih luai lo hang a, amau le amau zong bawl thei bek dom lo a, amau gam sungah sum le pai tampi tak piang ahih ciang a, themkhat lem. In a dang Tainta tengtengte bel tampi tak lem in, a hiang a a lem lo pha deuhdeuh pen Khamtung Taintate lem lo. Ei Khamtung i cih ciang a, Kawlten Chin a cihte, ei le ei a Zo a kici pawl le Lai a kici pawl, ei Zomi a kici pawl le Laimi a kici pawl, hih hon lomte pen lem lo se hi ve. Bangteng lem lo hiam cih leh, Kawlgam ah Tainta ci a a kiciamteh, Tainta pi a kiciamteh pen giat hi napi in a, a tua khat a kiciamteh lakah Chin i cih sungah Kawlgam bup ah 2 million tang bang om ding ahi ve huampi a. Ahi hangah i Chin State cia, Kawl in Chin State cia hong ciaptehpihna sungah, Zogam i cihna Chin State sungah mi pen teng 5 pha lo, teng 4 kim bek pha ci o. Tua ciah a honpi khatte pen Kawlpi kim khawngah Gangaw sukah, Magway lam khawngah le tua ciangah a tawng, bangci a su Chin cih takah a tua teng tawh kigawm a, hua tak om suk in a, hua Yakhai lam khawng lo a tengah kiom ahi ve. Tua ciah Chin i cih pen i mun i mualah hoih takah kiom lo, bang hang cih leh khatna kikhangto lo. Nihna i khamtungah a piang a om phial ding ahi zongah i zat theih luat om lo in a, i khantoh lohna in susia lo khawng kihal, singkungte kihal, in a, a nim ding bang a nim lo, mei khawng gina kinei zo, hydropower tawmtawm khuaneute tawm cikcik kinei. Tua nangin zong khua tua a nei khuate nangin zong mei a cingah kingah zo lo. Mei sing mah phuk ngiat in a, tua tawh an huan cih bang. Tua bang hi lai cia i khamtung pen piang mahmah sam lo. Tua bangte pen in bang hiam cih leh khua khat i awkaih nangin, kei mual khat in a hal khua khat le khua khat nangin zong pen awkaih kidang pen zong tua awkaih tungtawn bulphuh a kikhen nuam laite cianga, tua banga kikhente taktak pen hih bang Kawlgam bup buaina level khawngah i lut sawm taktak cianga a lem a lem lo e. Tua ciah Japan gal lai sanga suk zaw e. Japan gal lai cih khawng hileh bang ci hiam cih leh Sihzang kual cih khawng om lel in, tua khit cianga, bang ci dia, Sukte gun gal cih khawng ahi zong, Kamhau Sukte cih ahi zong mate. Tua dana thum khawng om lel ahi ve. Zogam bup tua bang om e, a diakdiak a campaign kul lote maw. Tun tuhun cianga pen khangto ci ding maw, khasiat huai zaw ci ding maw, mual khat in hong hal leh themcik awlawh kibang lo, awkiat khawng kibang lo. Tua awkiat kibang lo khawng, aw sang le aw niam kikim lo cih khawng peuh tawh bul ultung sakin, tuate thupi sakin, tua ciangah ko a a man hinah, no a a man lo hinah ahi zong e. Ko a thupi zaw hinah, no a pen a gawm tua hinah ci phial ahi zong e. A tua bang peuh ki-ultung sak ahih ciang tua tungtawn khawnga, ahih kei leh beh tamna, hi tua lamah tua beh tam inah, tua lamah tua beh tam inah cih khawng peuh tawh thau kitawi ngiau ahih cianga, tua tawh thau kitawi. Mihingte pen thau mai-ah hehpihna om lo e. Tua cianga tua bang tawh thau kitawi, tua cianga a kimuang pha lote na a muan zawk deuh bel objective cia ngimna hoih tawh pai hi tuan lo. Hih khat in hong sukha leh cih launa tawh a dang khat bel. Hih khat in hong sukha leh cih kiginkholhna tawh a dang khat bel. Tua alliance tuamtuam, a bang tuamtuam, tua pawlkhatte bang leh a pang bel. Tangial hi na, alliance zong hi bek lo lai. Alliance khawng hi leh bang hiam cih leh kipawl hi na, mapang hi na, nang hih munah om ding, kei hih munah om ding, haksatna i tuak leh kihuh ding cih vai zong mapang khawm ding, nang kido pen kei hong kido bang hi. Tua bangte pen alliance ahi ve. Ahi a pawlkhatte pen alliance dinga ding zo lo ahih cianga bang dinmun a ding hiam cih leh uino khawi banga ding e. Hei, men, ngau kuni san nga khana lu de, da lu de, ti ha lu de, nga da lu jin de. Tua teng sem a galmai khong a tai. Tua pen alliance lo ahi ve. Tua pen gentehna CNF te pang bel bang a CNF ui khawi. Tua bang khong a ki-om gawp in tua ciang tua pen i pau ultungsak. Khua awkaih khong ultungsak. Kammal themcik kidang. Ai e a ci tawh, i aw a ci khong ai kei leh, a bang e, a tua ci di maw, ai kei leh, a tua a themcik khong kidangte, a tua sung nang e zong. Mualpi khat in a hal leh hua mualpi hi a om. Hih mualpi panglam khat ah, Falam lam tawh kinai zaw cianga, Falam awkaih pian dek kei khat. Hih mualpi panglam khat ah, Ngawn tawh kinai ciang Ngawn tawh awkaih pian khat. Hih mualpi panglam khat ah, Teizang a suk zaw. Hih mualpi panglam khat ah, Teizang veve lakah, Kaptel tawh a suk zaw, ai zaw a tuamtuam. Mualpi khat pen a pang pen, mualpi pangah khua nga khua guk a om pen, awkaih nam guk nam sagih bang phasak. Tua awkaihte khong ultungsak. Tua ciang tua bang tawldan zi hun lian ah, tua bang tawh thau e kitawi lian ciang a pen Zomite dinga supna a thuapthuap hi ziau. Tua ciang Zomite pen bangbang hi leh a sum lakah kipa. A met lua bel om kei e. Tha kidona a om limlim nak leh a met lua om kei. A hiang a thu in a met ci ding ci leng, dena i gen. AA te khong bel a met kici thei ci o. Gente AA te bang hi leh tuma kum 20 a bangmah hi lo. 2009 khong a zong bangmah pi tam lo. Bek dom lo a, Phakan hiam aw khat a, cian nawn keng. Nuyu kipat tung lam khat a, a bu teuh, a bawk teuh, Graduation ding khat a bom kikhiat in ah tua khawng zong, te zong a sia ve hon khat. Tua khawng zong tua zahpi a tam hi nai lo. Ahi hang a Three Brothers Northern Alliance cih tawh, Ta'ang, Kokang tawh AA tawh deihtak a North lam ah hong kipan uh in. Tua pan a thauvui thautang hoihtak hong nei in a lungtang uh la khauh lai. Kawlte bang in ah gul le Yakhai pen Yakhai thah masak ding a cih zah a lungtang khauh lua mahmah cihna hi in. Tua tawh hong kalsuan uh pen a thuakna uh tam, a sihna uh zong tam, a natna uh zong tam, ahi hang a zawh tam ahih ciang a thauvui thautang a val tampi tak nei tuam pah lele. Bek dum la supply la hoih ci aw. Pawlkhat bangin bel US in supply hi ci, ahi hang kei kan na ciang a bel US in supply kei. En pen a zawhsa mun le mual a ga thautangte le thauvui thautang tamna pen Shan gam teng mah hi ziau. Sen tawh nesat, Thai tawh nesat, hih kim teng a thauvui thautang a tam a tam hi lel. Tua ci tua teng pan a a ngah teng uh hi lel cih bang kei bangin tua bangin la ing. In tua lo a SAC te sung mah pan a thauvui thautang a lei kik khawng uh, a lui a lei kik khawng uh a zang tam mahmah. Hi na a hang pen amah gal khat om limlim nak leh thauvui thautang na om ding in a, tua sungah lu le pawl mah, a lu bawk zero pawl mah om ding in a, sum kisap hun om ding, sum a deih sim om ding, a gu sim nuam zong na om ding, a van sim thei na om ding, tua bangah a piang zeuhzeuh zel ci ni. Tua teng tawh thauvui thautang cih pen a kilehleh hi lel. Sum om nak le lei ding om cih banga amau gamtang ci aw. In tua pen tun tua hun teng hong bei hiauhiau ta ci aw. Tua ciah a sum kuai a, khatna a sum pen thauvui thautang tawi kipawlna neuneute a sum hi lel, a hang pen bang. Hua a pualama gambup buaina ahi ding zah a buai thei lo, ahi ding zah a buai zo lo in a, ei buaina munte pen a sung i kim i pam, hih a khat in hong nuai kha leh, hih khat in hong nuai kha leh, hih khat in hong nuai kha leh ci kidaldal kidaldal in, tua teng tawh do nop SAC zong a tung hi tuan lo. Ei sung buaina kisung buai, sung lawi sung buai, tua bang buaina om den. Tua ahih cianga Zogam lian bang a sum pen pawl, tua lo amau le amau a buai gawp lo minam neu lakah Karenni te om in a, amau zong sup cih taka sum, bang hang sum, a hanciamna om nasia lua ahih cianga SAC te veihawl, sukhawl, tohawl, do kawikawi in sim kawikawi zo ahih cianga tua pen a lut kik pen amau i control khol loh vanlam khawng pana thauvui thautang pai ahih tak ciang amau tawh cihna ding om tuan lo. Haksatna tampi tak tuak veve. Tua in ka gen nopna pen Karenni te khawng zong a hanciam mahmah hang, a gam sungah nupa nangen a khetawng khuttawng tam peuhmah bang hang, galsim i tektek tuan lo, maite tuak kha, bangte tuak kha, a kheu tawng a khuttawng nak tam lua. Tua hangin a supna i cih pen tawh kidim hi phot. Tua kawmkal le tun tu laitaka thupiang pen bang, campaign ci-in a tu laitak Nui U Tawlanji campaign pen nam khat in a, tun tu laitaka campaign pen SAC lam pana hanciamna campaign, Seni panpih campaign hi in a, December ah election bawl ding. Tua ciang tun kha nih, kha nih om ahih ciang a tua campaign, tua campaign ah a kibawl theihna ding om in, a kibawl thei ngiat lohna ding om in, a lamet sim laite uh pen focus, a lamet sim laite uh pen nak to pian. Tua ciang tua a lamet sim laite lakah Zogam zong hon khat pa, Khalkha khawng zong kitelna bawl om uh, Tedim khawng zong kitelna bawl om uh, Kawlpi khawng kitelna bawl om ahih cianga a kim a pam a nawngkaisak thei ding bang om. Tua pen zon bel a nei. Tua pen tu laitak hih bel a nei. Tua ciang a lemtang uh le tu laitak amau tuppi pen bang hiam cih leh, Kawlpi pana Dakasa ahi zong, Cikong pana te ahi zong, a kim a pam pana lemtangte pen Zogam a puakpuak uh, Khalkha khawng a puakpuak uh tun bang ngim. Hih kim teng election bawl nuam. I lak kik zawh leh, a hun lapa lak kik zawh leh, a nawngkai luat kei leh election bawl thei ding cih a ngim uh hi zen. Tua in bang hiam cih leh, khuahun teng pai ding kitelna hong zawm tawh hong lemtang leh, khuahun pen nang i ngaihsut ngei dan hong pai nawn lo ding. Kitelna munte zong lauhuai mawh lo ding. A hang pen a thuak zo lote in zong, a tikhan maw, ahih kei leh a simtham maw, om thei veve. Tua ahih ciangin taintate in ah, a diaka Zomite khawng zong kitelna ran ding i om leh pilvang ding. A kimah thau tawi hat kua om? Tuate tawh zong kithuzak kisam. Tuate tawh zong kiho theih kisam. Bangbang hi ta leh tua a paisate a paisa ci ni in, a hi phia zong e. Na thuaknate uh tua hi in, a hi phia zong e. Kiho thei ding. Tua ahih kei leh haksatna pen om thei lua, Tedim cih khawng, Tonzang cih khawng. A zenzen in tun gentehna in tun SAC in campaign hong bawl kik in SAC tu kei mah phial ta leh zong, A kawm laka longchong ye cih pen baih tuan lo, tua cianga campaign a lut ding peuhpeuh in kuakua na hi uh zong, election a ding a lut sawm peuhpeuh, Kawlpi a kiak zong security pen hoih taka neih loh phamawh maw. Tua cianga tua thautawi makai, thautawi lubawkte, gam sunga thautawi lubawkte tawh zong a pei a yu maw, amaute lunggulhna bang bang vaihawm khop thei ding om, hih kitelna tungtawna cih zong etsiam ding kisam. Awle, tuni tua zah gen pak ziau ni maw.